Manolan ini wainan yo mama sarang tosana yo sudaro sarang tosana yo sudaro maaf jarilah nan kami pinta sanggalo kami sagalo kami anak muda oinan diyoto bantah disusun oinan tajamu ate surami oinan tajamu ate surami jari sepuluh nan kami susun sambajo simpu dan menjalani sambajo simpu nan menjalani anak orang talang bataga pandai basang wajalin tigo pandai basang wajalin tigo elo randai di bawah taga nasanang hati pinonton kita nasanang hati lebih nonton kita manolah sagalo niniak mama nan gadang basar batuah kete nan indah tasabuy dinamo kadang ko indah tapuli digalarnya jawe lah salam dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami segalo anak randai, anak dan sadang mudo mata, capek kaki kok terlangkahkan, capek tangan kok tajambokan, capek mulut kok tadorong atau maaf diminta banyak-banyak, izin dirilah dari dosa. Kalalawa di Pulau Rimbang, anaknya rusuh mati tadabian,
Santanong kawama kami minta ditimbang, kalau dosa ampunan lebih. Kami segalo anak randai benamo minang sayo, nan basasaran di balai baru, dalam nagari Taruang-Taruang, di daerah 9 Koto Sungai Lasi, Kabupaten Solo. Curito benamo pelito alam, badan teningai nak marantau, etan katapan Indopuro, pai menjari mama kandung, tanang busana manangakanmu. Lurinya jalan ke Padang Panjang, babelok jalan ke Pandai Singkit, sesimpang jalan ke Saluasu. Jika dirantang namanya panjang, elok dikumpa anaknya singkit, ambil sakiro ke Pagunung. Anak orang talam pitaga, pandai basang gua jalin tigo, nande ngoreh baulah kagak, nak senang hati penonton kita. Balai-balai basimpang tigo, sesimpang jalan katapian, sesimpang jalan katapian, sesimpang jalan katapian. Sungguh randai pamenan mato, akhirai urusan dilupakan, akhirai urusan dilupakan, akhirai urusan dilupakan. Kami segalo anak randai banamu minang sayo, randai banamu minang sayo, randai banamu minang sayo. Nan basasaran di balai baru, dalam nagari Taruang-Taruang, dalam nagari Taruang-Taruang.
Danga desa na baritanya andai raja tua masuk itu andai raja tua masuk itu andai raja tua masuk itu. Oh, ini memori dia nak terbaca dah yang tadi. Malah mandi kandung dene agak kamari agak sebentar aduh nak ron yang kadi katokan aduh ke badan diri mandi oh mandi Nak kandung kalau kadangnya Kau apa nyimpan ada itu? kasiro Tak juga tidak dah. Ya, tadi lah baru aku buat video. Surai bermakan Itu videonya yang pertama-tama. Sambil nak senang di dalam hati Saja Ayo segitu kata dari mana nak pulang ke sana. Masih serius ini. ampun Cewek kan? ambo mandi kandung ampun beribu kali ampun disusun jarinan 10 dinaklakan kepalonan 1 diunjungkan Lihatlah bagian snap 2 Nisa dah. Deno agak sama suki Mandekan Allah tahu tantangan di badan dia Kalian balung pendapekan Badan gadang dewe Enak lah. Kini ba itu malah demande Barilah izin ambil bajalan Etan katapan Indoku Segitu yang dari yang Bana kasara bagi mandi Nak kandung itu Bahkan pulonan buang sabut Rusuh rasanya hati malina Aman rasanya dalam hidupku Kau kariku hati buyung Mandenan indah kemalarang Tapi ada sakit dan tarasan Jika anak sampai di tapan hidup buruk Carilah mama kandung buyung Nan banamu abis salib Bagalahnya tu benda rusak Konon kabanyo Allah menjadi raja Di tapan hidup buruk Hanya segitu pesan dari mana Pulang ke sana Mandehkan duang dan bayi budi Nan gija bakato-kato Mandanga kato dari mandekan Sananglah rasonyo dalam hati Sunyi di dalam kira-kira Tantangan umanaik mandena Ambo paci joi mandagu Ambo bubu jorong bohat Nan satitia tidak tidak Nan sabari tidak kaluku Jiko nyo siang nan bari yang buam dia kapatukit Kalau nyo malam nan ba ulan nan buam dia kapakalang Kini ba itu malah demande Pulau pandan jauh di tanah Di balik pulau siang seluruh Gawe salam mandai ketiga Amba berjalan 1-3 Kata putui
yang selesai ladapi minta jalan ladapi minta jalan. Eta